Inuushow. Ale. Ale. Ja. Inuushow aallartippoq, tassa aasaq manna imaluunniit sæsonimi uani aallakaatitsinerput kingulliugallartoq. Tassa imaappoq ukiamut aatsaat aasaq naallugu uninngassagatta imaluunniit unikkallalaassagatta. Taava ukiaru aallakaatitsisaleqqittussaavugut TV-kkut. Feria. Ullumikkullu tassa aamma assigiinngitsunik takusaqartussaavugut immiunnikuusatsinnik. Ilaatigut qujassuarnermut tunngasumik takusaqartussaavugut. Uagut nammineq toqqarnikuusarput. Taavalu qiiaaminarsinnaasumik takusaqartussaavugut. Taavalu Aanaaffaali Aaggaati takusaqarfigisussaavoq, taavalu immiussigaangatta kukkunerit. Taakkua aamma ilaajumaarput. Kukkusarutta. Taavalu. Tamatta ima ittunik paarisaqarpugut. Inumminillu. Kisianni tassa imaappoq aamma apeqquteqarfigiumaarpugut immitsinnut. Naluagut qanoq apeqquteqarumaarnerluta. Pissanganaq. Isiginnaarluarisi. Aallartiinnariarutta Pippa, uanga ilinnut apeqqutissaqarpunga. Siulleq. Rollemodelleqarpit? Immaqa tassa imaappoq, kina nuannaartorinerpaaviuk? Immaqa anaanagigaluara. Ningiugigaluaralu. Taakkua inuuninni pingaaruteqartorujussuunikuugamik, imaluunniit pingaaruteqartorujussuugamik. Taakkua nuannaartorisarpakka. Soorlu ullumikkut qanoq ittuuninnik ilusilersueqataanikuugamik. Kisianni aamma soorunami arnarpassuit nukittuut nuannaartorivakka. Amerlapput imatut aalajangersimaqqissaartumik taasaqarsinnaanngilanga. Arlaatigut qanorpiaq ilinnut sunniuteqarnikuuppat? Tassa perorsarnikuuaannga, qanoq, inuttut nukittunissara pingaartillugu. Tunniutiinnartannginnissara taavalu inoqatinnut ataqqinnillunga. Soorlu aqagussaqartuaannartoq. Taavalu qaangiuteqqittuaannartut artorsarfiit. Tassa taakku immaqa pingaarnertut eqqaasinnaavakka. Wow. Nuann. Uanga Maalimut aperisussaagama. Apeqqullu siulleq. Suna ileqqoq peqqinnarpallaanngitsoq, imaluunniit malitassaavallaanngitsoq ileqqoraajuk? Tassa aajuna. Nassatariuaannarpara. Kaffi. Immaqa sukkulertarakku. Taavalu ullormut pingasut sinnersinnaasarlugit imaluunniit sisamat sinnersinnaasarlugit. Taamaammat kaffi. Imertorpiannginnama. Taava taanna toqqarsinnaavara. Ja. Ja. Taava uanga inummut apeqqutissaqarpunga. Inuk, meeraagallaraajuk qanoq ittuuit? Oo, eqqaamanngilara. Naa, kisianni meeraagallarama, qanoq. Timersortorujuuvunga. Taavalu aalaannaavittarlunga, sisamat arsartarlunga, sikkama arsarneq. Atuarfimmi naalattorujuuvunga. Sooruna? Ilaqutarpassuakka aamma ilinniartitsisoorrakkamik. Naa. Taava immaqa ilaanni isertulaarlunga naalanngissinnaasarpunga kikkut tamarmik nalusaannik. Kisianni tassa Ilaquttarpassuakka ilinniartitsisuugama naalanngiffissamik periarfissaqarpiarnikuunnginnama. Imaallaat paasivarput. Soorlu pequertuuvimmi imaluunniit eqqissisimasoq imaluunniit naalanngilaarsinnaasoq. Assigiinngilaarpoq soorlu eqqissisimasorujuusinnaasarmat kisianni aamma soorlu timersulertillunga ajorsarusunnginni taanna pigisagaarakku assoroorneq taava allaamarujuttarlunga timersulerama kisianni timersunngikkaangama eqqissisimasoq. Suna immaqa pissanganarnerpaaq inuuninni misiginikuuiuk? Immaqa Danmarkimi nuullunga taamanikkut. Pissutigalugu soorlu nunatsinni najugaqartuaannarnikuulluta, taava inersimasunngorluta meerartaareerluta Danmarkimi nuukkatta taamanikkut aapparisara atuariartormat. Ila aamma uannut annertuvoq taanna qallunaatut taallugu det vildeste. Tassami alloriarnerujussuaq uanni taamatut. Soorlu kultur allarujussuaq, nuna allarujussuaq nuuffigalugu. Taanna pikkunarnikuuvoq. Aamma ilikkagaqarnerluni inuttut. Wow. Qanorlimi? Ja, taava Maalimut apeqqutaappaa. Suna angalaffiginikuusat nuannernerpaava taavalu sooruna? Frankrig. Taamani qanga marloriarluta taakaniikkatta, taqqavaniikkatta atuaqatikukkalu, Danmarkimi atuarallarama. Taava atuaqatigiulluta aallarpugut. Ullaassakkut ullaaralaak immaqa sisamat tallimat missaanni bussinik ikivugut tassa Frankrigimut tassa aallarluta Parisimut. Taava perlaajaraaqattaarluta immitsinnut niviarsiaqqat. Taava sanilererusutagut sanilerisinnaallugit. Atuakkannassaq soorlu tunngalluta, busserluta kisianni imaat. Quinissarput killeqarluni, imerpallaaqqusaanata. Taamaammat immaqa kaffisornerulernikuusunga. Imertorpiassaarlunga. Kisianni Frankrigimukarpugut, unillutalu Tyskland aqqutaani, ja, Tysklandimi. Taava pausilaarluta, quiaarluta, ingerlaqqilluta. Taava assut asannilersuarama aamma inuit asannissuartut soorlu oqaloqatikkuminartut, nuannersut soorlu nerisassat aamma pissanganarlutillu misilitassat nutaasut sorpassuit taannartaa immaqa kærlighedens by. Parisimi. Ja. Qulli. Taava, ja. Takussavarsi, takussagaluarparsi. Nii. Apeqqut kingulleq. Aap. Inummut. Pissanganaq. Inuk, suna illit pillutit tupaallannartoq uagut nalusarput? Oqaluttuarilaarsinnaavit? Uu. Tupaallannartoq. Immaqa spillertorujorujuunikuuvunga. Ingammik Pokémonertorujuunikuuvunga. Taava nittartagaqarami unammisarluni nunanut allaneersunut. Nammineq holdimi sanalluni. Nunarsuarmi top 20-aanikuuvunga. Kakka. Wow. Tassani. Taama spillertigisarnikuuara. Taamaanngippat inuit immaqa tupaallaatigisartagaat ilaat tassa timersortorujuusarnikuusunga. Allaat nunanut allanut unammisartunut sungiusaqataasarnikuullunga. Immaqa taakku. Nuann, imaallaat aamma paasisaqalaarpugut immitsinnut. Ila. Ja. Uagutsinnut tunngasunik. Ila. Ja. Nå, massakkut tassa takusaqarfigisussavarput, quiassuarnermut tunngasumik immiunnikuusarput, uagut nammineq toqqarnikuusarput. Kammalaatit, Bartolomeu Madsen Facebookimi issimi ikkusseqqammerpoq. Una Facebookikkut ikkussat 377-iarluni likerneqarsimavoq. Instagramimi ikkunnikuusat likerneqarsimavoq. Mobilit opdateringissanngorsimavoq. Massakkut unnugunuunniit. Uatsi. Massakkut unnugunuunniit. Unnugu. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna Facebookimut ikkussimavat anartarfik tipi. Kammalaatippit Regina Jørgensenip una asseq ikkussimavaa? Aja, inequnmakka. Bartolomew allappoq hej. Bartolo. Allappoq hej, Ikku. Nej. Ajunngilaq. No. Qangami. Tassa. Nej. Qangami. Ajunngilaq. Lydløs. Facebook-tortuukku. Ilissipajuit. Qanoq ippa immiukkassiuk? Nuannertorujuuvoq. Kisianni aamma inuppassuit ilaat akornanniikkatta. Taava marserratileraluarpoq soorunalimi. Susoqartoruna. GM-ertoqarnerat nalaaniusoraara. Taamani inuusuttuaqqat tikeraarnikuusut. Taava immaqa aatsaat aamma takugaatigut qanoq periusaqartarnerluta kikkut teknikerit qanoq sulisarpat. Ilai uteqattaartaratsigit filmilioraangatta. Kukkunerit illaqattaanngikkutta. Nuann. Taanna uanga unammillernartinnerpaasara nipituumik oqartussaallunga. Unnugu! Taava akisuaasattaramiluunniit taava aallaqqaataani uteqqittarlugu qungujuttoortarami illalinngikkutta. Nuann. Kisianni nuanneqaaq. Nuann. Taanna aamma delerneqangaatsiarsimavoq Facebookimi quppernitsinni. Ja. Ja. Aammami qanoq piviusortaqartorujuuvoq mobiilerput ila aamma sajuunnalertarami. Ilaalu asuliullutik pisariaqanngitsut immaqa ulluinnatsinnut ila. Ja. Ataguli qiiammisarnalaartumik takusaqalaarta inuup tupassaaraanga. Inuk! Ai, altså. Immaqa Inuk. Qaa, Inuk. Inuk. Tassa Inuk. Naa, qulla. Au. Taanna pajuat torragivippara. Immiukkatsigu aamma nuanneq. Maali tupasseqattaarlugu. Kisianni uanga piviusumik imaat taqqamani kiilerimiinnitsinni. Ersivittaqattaarlunga. Imaat. Asu ila piviusumik qulleqamittaratsigu. Taava ersiisattarsuullunga. Taartuinnanngortarluni. Ja. Kisianni nuann. Kisianni taqqannaana aamma quilertanartorujuuvoq. Ingammik taartuinnanngoraangat. Taava allaannginnami, qanoq. Kisimiinnani. Ila. Taavalu innaallagiaqaasakkami, innaallagiaqaaq, qanormaa taasarpaat. Naalagioqarfigisussuuvoq. Taanna nammineq. Nipiliortarlutik. Ii. Tupannaruloorluni. Piviusumik ersinalaakuillu. Ersinartunik immiussiagassat tassa ersikujulaarneq aamma misigisarparsi. Qiiangisaakujulaarneq. Ii, ii. Taavalu tupannerit. Ilaannikkut. Tupavinnerit. Ii. Soorlu piareersareerluta, okay, tupassamaarpunga uani. Taava ilaannikkut soorlu immiussinermi pimoorussiniangaarmat qama uanga. Eqqarsaatiginngitsoortarlunga taanna arlaannik tupannartumik pisoqalerpoq. Taava ilaannikkut tupavittorsuusarlunga. Nuann. Qangami aamma qanillivillunga. Nalugit sunaaffa. Isumaqarlunga nalunngikkit aggertunga taava. Inuk. Aa, kanilliarsuaq. Tupavillaa. Ja. Aamma isumaqatigiinnikuunata oqaaseqarniartutit ilaa. Ja. Suu. Torrallaa. Imaallaat. Kisianni ersinnajoraluarpunga uanga. Naa, kisianni tupajasoorujussuuvunga. Tupajasoorujussuuvunga uanga arnaatigut taanna imaattorsinnaavara. Maali, illimmi tupajavit? Uanga aatsaannguaq takutippunga tassa tupavittunga. Imaallunga, ai, taanna tupavippunga, taanna tigussavarput. Tassa tigusarpagut tupavinnik. Kisianni ilumoortumik tupakkaangama. Soorlu nilliasarpunga, asuga nilliasinnaannginnama qataattumik. Soorlu, aa! Taava nilliasarama soorlu, aa! Soorlu nipitoorujussuarmik, taava allat aamma tupattarlutik. Hej. Tupannera tupannarillugu uffa immaqami agoo soorlu. Asuligooq filmimik isiginnaarpugut. Tupannarpianngivittoq, uanga tuparulooruma. Taava tupanninni qatanngutikka tupattarlutik. Qaa, aleqaa. Nuann. Massakkut aamma? Massakkut tassa Aana Faali takusaqarfigilaartussaavoq Aaggaati. Aaggaati NC-miittoq. Inuushow. Inuusuit akunnerat. Inuushow. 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 Inuusuit akunnerat. Inuushow aallartippoq, uanga Inummik ateqarpunga. Uangalu Maalimik ateqarlunga. Tusarnaarluarina. Si. Nå, ullumikkut Maali illit saqqummiiniarputit. Ja, tusaqqornartunik saqqummiussissaanga. Ilaatigut Jerusalema saqqummiukkumaarpara. Tassani videomi Smash Dance Crewikkut aamma meeqqattaartunik amillit qitittartut takutinneqarput. Sinneralu tusarnaalaariartigu. Yes. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyelana, Jerusalema. Jerusalema. Sunaaffa taanna arnaasoq. Erinarsortoq. Ii. Arnaava? Ii. Ii. Aatsaat paasivigit? Paasivara. Taava taasarnikuuara. Numkipu. Sunaaffa Numsipu. Numsipu. Kisianni sunaluarpanoq. Numsipu. Numsipu. Taanna nuannarivippara Aana Faali qitittoq. NC-mi. Ata tamatta pingasulluta nikuilaariarta. Taava se. Tassa oqarusuppisi kinaanersoq? Aaggaat. Inuk. Iluaniippoq. Inuk Aana Faali. Se Pippa. Næ. Molly. Ja. Nå. Okay, ja. Nå, aamma tassa ima immiussinitsinni ilakka kukkusaqattaartartut nalunngilagut taanna. Uanga pimoorussisangaarama arlaatigulluunniit Misiginikuunngilara kukkullunga. Taamaallaat illartoqaleraangat illalertarnera taanna eqqaassanngikkaanni. Quersulertarnera taanna nammineq aamma pisuussutiginngilara kisianni massakkut takusaqarfigissavarput kukkunigut immiussinitsinni. Eqqarsarpunga Igalaaq ilaqaqortuugami. Taavalu Issittormiut. Maali. Qaqortuullu. Tusaaviuk? Ajunngilatit. Tusaanngiliuk? Ja. Inuk. Sulia. Ilumoortumik tusaasaqarpunga qamani. Ai, utsi. Ukioq. Ukioq. Ukiut. Ai, ala, ala. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna Facebookimut ikkussimavat anartarfik tipi. Aa, ajorpoq, illanngilaq. Aa, okay. Okay. Massakkut unnuguluunniit. Unnugu. Unnugu. Massakkut unnuguluunniit. Unnugu. Mobilit opdaterigassanngorsimavoq, massakkut unnuguluunniit. Opdater, opdater, opdater. Opdater, opdater, opdater. Aatsaat. Massakkut unnuguluunniit. Unnugu. Naamik soorlu qamuuna inuttut qanoq. Naamik soorlu. Nunun ajulerakku aappi. Okay, allamik asigivunga. Aap. Inummik kukkunikuunngisaannartumik takunikuuiuk? Imaallaat aamma kukkunikuusugut takulaarpagut. So, aammaluunniit uagut immitsinnut ilaanni qiviaraangatta. Illalertarpoq. Illaannalertaat naa. Qangami immiussinikuuvugut imaattoq. Illit alartutit. Imaluunniit peqanngitsutit. Qanoq isumaqarami. Soorlu uannut isiginak. Kisianni peqarnanga. Tassami uanga kisima immiutsillunga taava imatut immitsinnut oqaluttuusaarluta. Nå. Taava immitsinnut isigisinnaannginnatta illuartariaqarlutit. Qanormaa. Alarpunga. Aap. Nå, illalertoorluta. Suu. Qiviarlutalu illalertaratta taava oqarama. Alarpakkit, alarpunga. Taava. Aap. Taava qiviarpakkakku. Taava illaleqqittaqattaarluta. Nuann. Suu. Taamaannartartoruna. Nuann. Ja, tassa. Inuushow naggataarami ullumikkut. Tassa aasamut unikkallartussaagatta. Kisianni tassa ukiaru. Ukiaru aallarteqqittussaassuugut Inuushowimi. Qilanaarutissaqarluarpusi. Suu. Tadadam. Nuannersorpassuit. Ila. Illit suna tissinarnerpaaq filmiliornitsinni misigaajuk? Amerlaqaat. Immaqa taanna Pipa suleqatigigallaratsigu. Prøv lige at høre her. Ja. Qallunaatut oqalunnera. Taanna assut tissigivara. Ersinariarluni. Taava tissiнаrseriataarluni. Uffamila. Taanna paja misigisaqarfigilaavissarparput. Aamma aliikkutaavoq suleqatigillatsiaratsigu. Maqaasinaraluaqaaq kisianni tassa aamma tamatta aqqutissavut allanngoriasartaramik. Suu. Kisianni aamma eqqaasinnaavarput suleqatitaartussaagatta tassa sisamanngoqqittussaavugut. Pissanganarpoq kinaassanersoq. Tarararam. Qujanaq isiginnaartarsimagassi. Ja. Ja, takoqqikkumaarpugut. Bye. Bye.